بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял жамагӀат, тӀоцебесеб иргаялда баркулаха киназдаго тӀаде щвараб хирияб рузман къо. Аллагьас гъоб рузманалдаса гьаб рузманалде щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабегиха нилъер гьаб жакъасеб рузман. Гьанже киназдаго лъала, тӀаде щола буго хирияб Рамазан моцӀ. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир Къуръаналдаги рехсей гьабураб, салат-салам лъеяв аварагас гӀемерал хӀадисалда рехсейги гьабураб, жинда жаниб цо сордоги бугеб, 1000 моцӀалдаса хирияб, гьединал кутакал тӀадегӀанал сифаталги ругеб, ГӀарафа къоялдаса хадуб жиндир къоял бищун хирияллъунги рикӀкӀунеб, гьединаб бусурбабазе рахӀматлъун Аллагьас кьураб хирияб моцӀ тӀаде щола. Салат-салам лъеяв аварагас хӀадисалда абулеб буго, Абу СагӀид ал-Худриясдасан, радияллагьу гӀангьу, бицунеб бугеб. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيد الشهور شهر رمضان وأعظمها حرمة ذو الحجة. МоцӀазул сайидха, бищун тӀадегӀанаб, бищун кӀудияб Рамазан моцӀ бугила, цинги бищун хӀурмат цӀикӀкӀараб гьезда гъорлъ ЗулхӀиджа бугила. Гьадин салат-салам лъеяв аварагас хӀадисалда бицун баян гьабуна гьаб Рамазан моцӀ киналниги моцӀазул хан букӀин. Цинги умматалъул моцӀила абун сифатги буго гьалъе. Салат-салам лъеяв аварагас гьабураб, Ражаб моцӀ бугила Аллагьасул моцӀ, ШагӀбан моцӀ бугила жиндир моцӀ, гьаб Рамазан моцӀ бугила умматалъул моцӀ. Цинги гьаб Рамазан моцӀалда жаниб бусурбабазда тӀад Аллагьас кӀал кквей бугоха тӀад абун. Гьалъул хӀакъалъулъги ТӀадегӀанав Аллагьас Суратул Бакъаралда рехсей абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم الصيام. صدق الله العظيم. Нужеда тӀад гьабунила кӀал кквезе, цересел рукӀарал умматазда тӀад гьабураб гӀадилан. Гьадилан Аллагьас сарихӀго аятги рещтӀун, нилъер умматалда тӀад гьабуна гьаб моцӀалъ кӀал кквезе. Кида гьабурабила абунахъа, Маккаялда ругеб мехалъ, ислам бачӀун тӀоцересел сонабаца гьаб кӀал кквей тӀад гьабун букӀинчӀо. Мадиналде гьижра гьабун кӀиабилеб соналъ. Гьадилан аятги рещтӀун, гьеле гьеб мехалъ нилъер умматалда фарзлъун тӀадкъана гьаб кӀал кквейха. Салат-салам лъеяв аварагасул гӀумруялда жаниб аварагас ичӀго моцӀалъха, ичӀго Рамазан моцӀ дандчӀвай гьабунила Рамазан моцӀалда салат-салам лъеяв аварагас. Гьеб ичӀалъулгойила цо моцӀ букӀанила камилаб, 30 къо жинда жанибги. ХутӀараб микьго накъисаб букӀанила, ай 29 къо бугебха. Жакъа къоялъ цинги гӀемер гӀалимзабазулги, цинги гӀаммаб халкъалъулги, цинги тӀасан суал баккулеб, цинги актуальный вопросилан абизе бегьулалде буго, гьале нилъее салат-салам лъеяв аварагасул тарихалдасан баянлъула буго Рамазан моцӀалъул 30 камилаб къо букӀунареблъиха. Цинги цо-цо гӀалимзабаца абула буго, кӀиго Рамазан моцӀалъ букӀанила салат-салам лъеяв аварагасул гӀумруялда жаниб 30 тӀубараб къоха. ХутӀараб анкьуялъул 29 къо букӀанила. Цинги гьаб рехсей буго нилъеего баянлъун букӀине, гьаб моцӀрода хадуб халги ккун, цинги гӀалимзабаца абухъе, гьеле гьедин букӀунеблъиха. Гьалъул хасаб гӀелму бугел гӀалимзаби руго, гьеле гьез баян абула цинги кида башлагьулеб, кида цинги лъунебха. Гьеб цо къагӀида бугоха, цинги цоги-цоги батӀал къагӀидабиги руго гьаб кӀал кквеялда хурхун. Значит, нилъеца Дагъистаналда имам ШафигӀиясул мазгьабалда нахърилълъун гьеб моцӀрода хадуб халги ккун гьабулаха гьеб. Цоги гьаб исламалъул рукнабазул ункъабилеб рукнулъунги буго гьаб кӀал кквейха. КӀал кквеялъул цоги хаслъи буго, мисалалъе босун, хӀайз-нифасалда йигей гӀаданалъухъан как гьай гӀаданалъ бецӀизе тӀалъуларолдаха. БецӀизе безеги беларо, бецӀейила шаргӀалъ абизеги абуларо илде. Амма гьаб кӀал, хӀайз-нифасалда йигеб мехалъ хутӀараб кӀал чӀужугӀаданалъ бецӀизе ккола. Гьеле гьединаб хаслъиги буго гьалъул. Гьанже щибаб жоялъе жиндирго шурутӀал, жиндирго рукнаби рукӀунелъул, гьаб кӀалалда сверухъ бицинха цо дагьаб жо. Жибго кӀал кквезе кканахъа, гьелъул кӀиго шартӀал руго. Цинги нилъеда бичӀчӀине шартӀал щал, арканал щалали абизе, шартӀал руго цо гӀибадат гьабилелде цебе цӀунизе кколел жалха. Рукнаби, арканал руго гьагъаб гӀибадаталда жанир рукӀунел жалха. Гьанже кӀиде бикьун буго гӀалимзабаца гьел шартӀал. ТӀоцебесеб шартӀ бугила кӀал кквезе, кӀал бегьиялъе шурутӀалха. КӀиабилеб бугила кӀал тӀалъиялъе шурутӀал. Цинги гьадин цо гӀемер тӀатӀала рехсанахъа бетӀер биххизе ресги букӀуналъ, нилъеца гьадин цо дагьаб къокъаб бицине бугоха. Гьале гьаб кӀал бегьиялъе шурутӀалила абураб жоялъул магӀна буго, кӀал рикӀкӀине кканахъа, гьале гьал шартӀал рукӀине ккола. ТӀоцебесеб шартӀ буго, кӀал кквей къабул гьабулеб къолъун букӀине ккола нилъеца кӀал кколеб къоха. Мисалалъе босун, кӀиябго гӀидалъул къоялъ кӀал кквезе хӀарамаб буго. Бегьуларо кӀал кквезе. Гьединго Къурбан къоялъул, гӀидалъул, хадусеб лъабго къо аяму ташрикъал. Гьеле гьел къоясаги кӀал кквезе хӀарамаб буго. ЛъагӀалида жаниб щуго къо буго жинда жаниб кӀал кквезе хӀарамаб. Гьеле гьеб шартӀ буго цинги, гьеле гьеб щуябго къоялда жаниб ккунгутӀиха кӀал. Гьеб щуябго къоялда жаниб кӀал ккунахъа, кӀал рикӀкӀунароха чияс. КӀиабилеб шартӀ буго, кӀал кколев чи бусурманав вукӀин. Бусурманчи гурев чиясха, шагьадат битӀичӀев чияс кӀал ккунахъа, гьесулги кӀал рикӀкӀунаро. Лъабабилеб шартӀ буго гӀакълуялда вукӀинха. Жинцаго гьабулеб толеб жоялъул жаваб кьолев цинги гӀакълу бугев чи, гӀантав цинги гӀабдалав чи вукӀунгутӀи. Ункъабилеб шартӀ буго хӀайз-нифасалдаса чӀужугӀадан яцӀцӀадай йикӀин. Гьелеха ункъо шартӀ буго, гьаб ункъабго шартӀалъул цонигияб цӀунун гьечӀони, кӀал рикӀкӀунаро чиясул. Гьаб буго кӀал рикӀкӀиналъе шартӀалха, гьанже кӀал тӀалъиялъе шартӀал рицине руго. Гьале нилъеца рицине ругел щуго шартӀ жинда жаниб бакӀарарав чи вугони, гьеле гьев чиясул кӀал тӀалъулев чиясдаха. ТӀоцебесеб шартӀ буго бусурманав вукӀин. КӀиабилеб шартӀ буго чи балугъав вукӀин. Бусурманав вугони, балугъав вугони, лъабабилеб гӀакълу букӀинха, гӀакълуялда, жиндирго гӀакълуялда вугев чи вукӀин, ункъабилеб сафаралда вукӀунгутӀи. Нилъеда лъала хӀалалаб сафаралда вугев чиясе шаригӀаталъ ихтияр кьола кӀал ккунгутӀизе. Щай сафар буго цинги захӀмалъи къварилъи букӀунеб бакӀ, гьелъ шаригӀаталъ ихтияр рухсат кьун буго кӀал ккунгутӀизе, амма хадубккун бецӀизе букӀинха. Щуабилеб буго, кӀал кквезе бажарулевлъун вукӀин. Бажарулевлъийила абулеб жоялъ кьола сахлъиялъул рахъалъанха. Жиндаго гӀайиб букӀун, жинцаго сахлъи хвезабурав чи вугониги, мисалалъе босун, гӀаракъи къон, сигарет бухӀун, цинги цоги-цоги жоял гьарун, живго тохлъун квачазе чӀун вукӀа кин вукӀаниги, гьедин сахлъи хвезабурав чи вугонигиха, гьев чиясда кӀал кквезе тӀалъуларо. Гьеб, кӀал кквезе бажарулевлъун вукӀине ккола чи кӀал тӀалъизе ккани. Общий цинги щуго шартӀ бакканха. Гьале гьаб щуго шартӀ жинлъ бакӀарарав чиясда кӀал кквезе тӀалъула. Бусурманав вукӀин, балугъав вукӀин, гӀакълу бугев вукӀин, хӀалалаб сафаралда вукӀунгутӀи, ай рокъов вугев чи вукӀинха. Цинги кӀал кквезе сахлъи букӀингиха. Гьале гьаб жо жинлъ бакӀарарав чи, щияв чиясда лъалаха жиндирго хӀал. Жиндаго борцине бегьула, жинда тӀалъуладан халабизеха. Гьал руго нилъеца рехсарал жал кӀалалде гъорлъе лъугьинелде цӀунизе кколел шурутӀалха. Гьанчи кӀал кквеялъул жиндирго рукнаби руго. Жибго гӀибадатлъидал кӀал кквей, гьеб гӀибадат букӀуна цинги рукнабадасан гӀуцӀараб жо. Гьеб цинги лъабго рукну буго. ТӀоцебесеб буго живго кӀал кколев чиха. Гъоле-гъол нилъеца рехсарал кӀал тӀалъизе кколеб щуябго шартӀ жинлъ бакӀарарав чи вукӀине ккола цин. Цинги ният букӀине ккола. Ниятги, дица ният гьабуна метер кӀал кквезе гьаб соналъул Рамазан моцӀалдасан фаризаяб, тӀобитӀун ТӀадегӀанав Аллагьасе. Гьале гьаб буго камилаб къагӀидалда ният гьабиха. Цинги ракӀалъ гьабулеб жо буго ният, гьаб лафз ракӀалда битлъанхъизабун кӀалалъ расги абичӀониги гьединги ният рикӀкӀуна. Лъабабилеб рукну буго кӀал биххулеб жоялдаса радал цинги бакъ баккаралса, цинги бакъ тӀерхьинегӀан гьаб гьоркьоблъиялда цӀуниябзе ккола чияс. Гьеле гьел рукнаби руго именно кӀалалда хурхарал рукнабиха. Гьанчи гьаб ният гьаниб рехсаралъул цо дагьаб жо нияталъул бицина. ГӀемер чиясул букӀуна суал, жив дила радал вахъанила, амма ният гьабичӀилаха жинца. КӀочон бугоан ният гьабизе, ну, жиндир вахъиналъул гӀилла букӀанила кӀал кквезеха. Цинги гӀалимзабазул нилъер мазгьабалда бергьинабураб рагӀи буго, гьаб кӀал кквеялъул лафзха, гьале гьаб дица ният гьабуна метер фаризаяб Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе, тӀобитӀун гьагъаб жо ракӀалдасан битлъун гьечӀонаха, гъов чиясул ният буцӀцӀунаро. Ай, гъоб къоялъул кӀал гъосие щолароха. Цинги имам Маликил мазгьабалда тӀубараб моцӀалъе ният гьабулеб къагӀида буго, нилъеца цебе-цебеги гьаниб гьабула гьеб тӀоцебесеб сордоялъ. Ният гьабула тӀубараб моцӀалъе. Гьагъаб тӀубараб моцӀалъе ният гьабуниги, гьаб тӀоцебесеб къоялъе гурони гьагъаб ният рикӀкӀунаро нилъерха. Цинги гъолъул пайда щибила, вообще битӀиялъул гӀиллаго щибила абуни, гӀалимзабаца тӀахьида рехсола буго, гьагъаб моцӀрол авалалда тӀубараб моцӀалъе ниятги гьабун, мисалалъе босун, лъабабилеб кӀал теха бачина, мисалалъе, лъабабилеб кӀал кколаго дида кӀочана къаси ният гьабизеха. Дида цинги гъоб къоялъ ракӀалдеги щвечӀо гъоб. Гъоблъиялда дир гӀумру ана цинги. Гьагъав хвараб мехалъ, гъоле гъоб дица тӀоцебераб гьабураб ният, гъов имам Маликил мазгьабалда такълидги гьабун, гъоб кӀалалъул жаваб дида тӀаса ккелила. Амма нилъеде ракӀалде щванаха, мисалалъе босун, дица лъабабилеб кӀалалъе ният гьабичӀо, амма дица тӀоцебе ккун моцӀалъул авалалда тӀубараб моцӀалъе ният гьабун букӀана. Дида цинги къад ракӀалде щвана дица нолъ ният гьабичӀолъиха, гьагъаб кӀал дир рикӀкӀунаро, дица гьаб кӀал бецӀизе ккола. Цинги гьединаб къагӀида бугоха нияталда хурхараб. Рукнабазул лъабабилеб бугоха кӀал биххулеб жоялдаса цӀуни. Чи гӀатӀидабун бицине кканахъа гӀемераб жо букӀуналда хурхун, нилъеца къокъ абун бицина. Гьеб кӀал биххулеб жоги ункъо буго, тӀоцебесеб буго жимагӀаби. Цинги хӀалалай хъизангун букӀа, цинги зина букӀа, кин букӀа, бокьараб видалдаха гьеб жимагӀалъ кӀал биххула чиясул. Цинги кӀудияб кафаратги тӀаде ккола. Рос-лъадиялъ кӀалги ккун жимагӀ гьабуни, росасде тӀаде кӀудияб кафарат ккола тӀаде. Гьеб кӀудияб кафарат буго, кӀиго моцӀалъ тӀатӀала кӀал кквезе ккола гьоркьоб биччачӀого. Цинги гьелдаса цӀунеябзе ккола хасго гӀолохъабаца. КӀиабилеб кӀал биххулеб жо буго мани бачӀин. БачӀине кумек гьабун букӀаниги, жибго бачӀаниги, хӀатта цо-цо бакӀалъ букӀуна рехсон, авариялде ккун, позвоночник бекун къватӀибе бачӀанигиха. Гьаб мани къватӀибе бачӀаралсаги кӀал биххулаха чияс. Лъабабилеб буго бокьун лагӀизе бачӀинаби. Жинцаго килщал регьун лагӀизе бачӀинабунахъа, гьеле гьев чиясулги кӀал биххула. Амма сахлъиялъул рахъалъан букӀа, цинги нухдасан квешлъун лагӀарав чияс гьагъаб лагӀун бачӀараб жо къулчӀун инчӀеб мехалъ гьесул кӀал биххуларо. Ункъабилеб кӀал хвезабулеб жо буго черхалда бугеб рагьараб гьодорлъи, чи гӀурус мацӀалъ полость абураб жоха. Гьеле гьелде жанибе щиб букӀанигиха, жанибе анахъа, гьеле гьев чиясулги кӀал хола. Гьанчи гьеб гьодорлъи щибиланахъа, магӀарзул къалал, цинги кӀал, гӀинзул, ал картӀал, цинги инсанасул гӀавраталъул цебесеб нахъисеб каратӀ, гьеле гьединал бакӀалха. Мисалалъе босун, ботӀрода цо каратӀ лъун гъобе жанибе аниги, чехь биххун гъобе анигиха. Гьеле гьелда хурхун ургьибе щиб букӀаниги ани, гьеле гьеб мехалъги инсанасул цинги кӀал холаха. Амма кӀочон тун чияс цо щиб букӀаниги кванани, гьекъани, гьев чиясул кӀал холаро. Цинги гьелъул хӀакъалъулъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀадис буго, гьеб бугила Аллагьасул рахъалъан гьесие бугеб сайгъатха. Хатамасан кӀалги холун, кӀал цинги дальше продолжить гьабулаха. ЛъачӀогун цинги кӀочон букӀиналъха гьесул кӀал холаро. Гьеб буго цинги кӀал хвезарулел жал. Цоги гӀемерал суалал рукӀунанчи цебеккун цо общий бабуни гурони, дагьаб жо бицайин гурони, общий бицине ккани гӀемераб жо букӀунаха. Мисалалъе босун, мацӀалъ лъолеб таблетка букӀуна, цинги гьаб унтиялде дандеха. Гьеле гьеб жоялъул, цинги гъоб таблеткаялъул цӀункӀараб жо ургьибе анахъа, гьеб мехалъги кӀал холаха чиясул. Внутривенный букӀа, внутримышечный букӀа, укол гьабуни, цинги капельница гьабуни, кӀал холаро чиясул. Таблетка гьекъани яги кӀалдилъун цӀункӀун гъолъугъу бачӀараб жоха къулчӀани, гьеб мехалъ холаха. Гьелел уколазул, уколал, капельницабацаги кӀал хвезабуларо чиясул. Цинги хадубккун бокьараб мехалъ суал баккани, суал кьезе бегьула гьелда хурхун. Цинги кӀал кквеялда сверухъ суннатал жалги руго. Салат-салам лъеяв аварагас цӀакъ тӀадчӀей гьабулел рукӀарал кутакал, цинги умматалъего, уммат баракаталъулъ тӀерхьине бугила гьале гьал суннатал тӀуранахъаха. Нилъеца цо кӀиго рехсон тела, тӀоцебесеб буго, радал рахъун сухӀур гьабиха. Как ахӀилелде гӀагардегӀан заманги цӀан, цинги цо щиб букӀанигиха, сухӀурила абураб жо, цинги гӀорцӀизегӀан, рихъизегӀан кванайила абураб жо кьоларо, бокьарав чи кваназе бегьула, цинги бокьичӀев чияс лъин гьекъаниги гьесие гьаб сухӀуралъул суннат щолаха. Гьединго ифтар гьабизегиха, как, маркӀачӀу как ахӀараб мехалъ, кӀал биххизе гӀедегӀел гьабизеха. Цинги хадув биххизейила течӀогун, гьале гьаб заман щвараб мехалъ биххизеха. Гьаб кӀиябго суннат буго, цӀакъ тӀадчӀей гьабизе кколеб суннат. Гьединго суннат гьаб буго гьереси бицинчӀон тезе, мацӀ, гъибат, бугьтан, цинги пайдайчӀеб каламалса хасго гьаб Рамазан моцӀалъ цӀунизеха. Гьалъул хӀакъалъулъ имам Бухарияс СахӀихӀалда бицараб хӀадис буго, салат-салам лъеяв аварагасул: «Ман лам ядагӀ къавла зури вал гӀамала бигьи, фалайса лиллагьи хӀажатун ан ядагӀа тӀагӀамагьу ва шарабагьу». Щив вугониги ха жинца гьереси бицуневги течӀев Рамазан моцӀалъ, цинги гьересиялда гӀамал гьабизеги, ай гӀадамал гуккулевги жинца течӀев чи, Аллагьасела хӀажат гьечӀила гьес квенги, цинги лъинги теялдеха. Аллагьасе гьелдасан цинги хӀажат гьечӀила гьес гьабулаго жоха. Ай гьалъул магӀна буго, гьев чиясул гӀибадатха, гьелдасан гьесие расги гьечӀила абураб жоха. Аллагьас цинги гьелъухъ балагь гьабизе гьечӀила гьесие. Гьединго гьаб кӀалазда хурхун гӀемерал батӀа-батӀал хӀадисал руго, цо кӀиго-лъабго хӀадис бицун тела, нилъего баракаталъе букӀине. ГӀан Сагьл ибн СагӀидин радияллагьу гӀангьу, гьав сахӀабияс бицунеб буго, гӀан Наби саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къала: «Инна фил жаннати бабан юкъалу лагьу ар-Райян». Салат-салам лъеяв аварагас абунила, алжаналъуб бугила цо нуцӀа, гьеб нуцӀалде цӀарги бугила ар-Райян. Гьедилан хъванги бугила гьеб нуцӀида. «Ядхулу мингьу ссаимуна явмал къиямати». Къиямасеб къоялъ кӀал ккуралха, кӀал ккурал Аллагьасул лагъзал гьагъаб нуцӀида жанисан лъугьине ругила. «Ла ядхулу мингьу ахӀадун гъайругьум». КӀал кквечӀев чиха гьагъаб бакӀалъан лъугьине гьечӀила нуцӀихъан жанивеха гьаб алжаналде. «Юкъалу айна ссаимуна?» ЦӀехезе бугила къиямасеб къоялъ кирила ругел гъол Рамазан моцӀалъ кӀал ккурал бусурбаби. «Фаякъумуна ла ядхулу мингьу ахӀадун гъайругьум». Цинги рахъун гъоб нуцӀихъан жанире лъугьинаризе ругила бусурбаби. «Фаиза дахалу угъликъа фалам ядхул мингьу ахӀадун». Киналниги кӀал ккураб агьлу жанибе лъугьараб мехалъ, цинги къазеги къан рахазе бугила нуцӀаха. Рахан замокалдегун тӀокӀав гӀадан гьагъаб нуцӀихъан жаниве лъугьине гьечӀила. Гьале гьадинаб кӀудияб давла буго Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чиясе. Гьединго Абу СагӀид ал-Худриясдасан радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, къала Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ма мин гӀабдин ясуму явман фи сабилиллагьи илла багӀадаллагьу бизаликал явми важгьагьу гӀанин нари 70 харифан». Цониги Аллагьасул лагъ гьечӀила жинца кӀал ккуравха. Гьеле гьеб кӀал ккурав къоялъ 70 соналъ гьев жужахӀалдаса Аллагьас рикӀкӀад гьавун гурони. Ай, Рамазан моцӀалъ щибаб къоялъ кӀал ккунагӀан 70 соналъ жужахӀалдаса гьав чи рикӀкӀад гьавизе вугила. Лъеда лъала жужахӀалдаса рикӀкӀалъарав чи алжаналде гӀагарлъулаха. Гьединго Абу Гьурайратидасан радияллагьу гӀангьу бицунеб буго, салат-салам лъеяв аварагас абунила: «Ман сама Рамазана иманан ва ихтисабан, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи». Щив чи вугониги Рамазан моцӀалъ жинца Аллагьасда иманги лъун, салат-салам лъеяв авараг авараглъун къабулги гьавун, гьес бачӀараб шаригӀаталда иманги лъунха. Гьедилан Аллагьасде хьул лъунха, Аллагьас гьеб кӀалалъухъ жиндие жаза гьабила абун, гьеле гьеб къагӀидалда жинца кӀал ккурав чи, гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи, Аллагьас цере рукӀарал киналго мунагьал чурила гьев чиясул. Цинги гьеб гьитӀи-бикъинаб жо гуроха, нилъее кӀудияб давла буго гьеб. Щай мунагьаздаса цӀунарав цониги инсан гьечӀелъулха нилъелъ. Гьединго Абу Гьурайратидасан бицунеб буго, анна Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама къала: «Иза жаа Рамазану футихӀат абвабул жаннати». Гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъила, Аллагьасул амруялдалъун алжаналъул киналниги нуцӀби рагь-рагьулила. وغلقت أبواب النار, жужахӀалъул киналниги нуцӀби къалила. وصفدت الشياطين, гьединго щветӀабада цинги рахсалги ралила. Гьел цинги гьалдасан нилъеда бичӀчӀине ккола, жужахӀалъул нуцӀбиги къан, алжаналъул нуцӀбиги рагьун, щветӀабиги нахъе гьарун, Аллагьас нилъ тун руго гьаб моцӀалъ щвараб кӀвараб давла босиха. Цинги щивав чияс жигар бахъизе ккола, тӀаде бачӀун бугеб моцӀалдасан пайда босиха. Жиндиего пайда босиги, гьединго сверда-сверухъ ругезеги пайда цӀикӀкӀун гьабизе. Аллагьас кумек гьабеги щивав чиясе.